Paris 24. J'aime Paris en couleur, mais je l'aime aussi dans le blanc, dans les flocons. Moi j'aime Paris, tous les moments, toutes les saisons. I love Paris every moment of the year. I love Paris, why, oh why do I love Paris? Parce qu'ici vit mon amour.
Mais quel spectacle grandiose! C'était absolument incroyable. Bravo aux équipes de Christophe Berthenot pour ce feu d'artifice unique, totalement inédit dans le ciel parisien.